Kapadasan wenno pakasaritaan ni Kabsat Soto ti intay ipatangatang nga drama ita. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Soto, "Dear Manang Bianang, adda napintas a nobiak ket ipanpannakkelko la unay, ta uray saanak a guapo, nakatumpongak iti nalapsat a balasang. Gapu iti dayta, agganatak a mangikasar kenkuana, ta amangan kunak no agawen ti sabali kaniak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Nagpintaska talaga, Sarina. Saanak a maum-uma a mangmingmingming dita nakaam-amo a rupam. Ni Soto met, nobianak la ngaruden, ngem kaslaka pay la agar-arem kaniak. Uray pay ngata agassawatanton, kasla ar-aremenkanto latta. Ay-ayatenka ngamin a talaga. Ay-ayatenka met, Soto. Okay. Kasano ngaruden? Dumanonkamin? Siguradoka? Nabiitta pay a nagayan-ayat a. Ket uray a, kayatka ngaminen nga asawaen. Amangan no maagawdaka pay la iti sabali kaniak. Ala ngarud, makaammoka, Soto. Dumanonkayo ngaruden no kasta ti kayatmo. Tatang, Nanang, dumanontayon. Asawaakon ni Sarina. Ania? Ay, nabiitkayo pay la a nagayan-ayat. Ikasarmon. Ay, ay, ay. Agpalabaska pay met a iti sumagmamano a bulan. Wenno tawen no isu. Ay, wen met nga agpayso, Soto, anakko. Baka lawas pay la nga adda nagkinnaawatanyo. Agam-ammokayo pay a naimbag. Ammoenyo ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, ammokon ti ugali ni Sarina. Naulimek a babai. Naemma, nasingpet. Kasdiay ti kayatko a babai. Natalna. Saan a kas kadagiti dadduma dita a wakwakirat. Dumanontayon. Ay, aniat makunam, lakay? Apay, makaas-asawaka la unayen aya, Soto? Dimon malapdan? Basta kayatkon nga ikasar ni Sarina. Apay, aniat kinayat diay nobiam kenka, Soto? Nakapimpintas ngamin a maidilig iti langam. Ania met kasta panagsasaoyon, Tatang? Guapoak met a. Wen, ngem napintas unay diay nobiam. Kasdiay ti langa ni Rosana Roses idi kalaplapsatanna. Isu ngarud a kayatkon nga ikasar, ta amangan no maagawda pay kaniak, Tatang. Kakaisuna a kinayatnak. Isu nga asawaekon. Nagpintas met diay asawaan ni insankon, anti. Nakajakpat ni insan Soto a. Wen ngarud a. Ay wen, dumanonkaminton inton bigat. Adda pagluganan a mapan idiay lugar ti nobiana. Sumurotka, Belen. Ay, kayatko, anti. Tapno makitak man met ti lugar a pakaikamangan ni insanko. Ala ngarud, agsaganaka. Ta masapatayo nga agrubbuat. Pumarbangontayo kano. Tangay kayaten dagiti ubbing ti agsimpa. Palubosantayo idan, abalayan. Ay, wen a, abalayan. Agganat met ngamin a mangasawa toy anakmi. Basta daytoy ti unay-unayko, Soto, barok, a. Tangay kayatmon nga asawaen ti anakko. Sikan ti makaammo kenkuana. Sikan ti akinkargo kenkuana. Ket sapay koma, ta ayatem iti agnanayon ni Sarina nga anakko. Ta patpatgek unay ni Sarina. Ikarik, nana, diakto paldaangen ni Sarina iti sidongko. Agbiagto a kasla reyna. Siak ti agtrabaho para iti pamiliak. Agtalinaedto laeng iti balay ni Sarina. Ay, agyamanak ngarud no kasta, barok. Ket no bilang dimonton kayat ti anakko, ket kayatmo a sinaan, isublim iti nasayaat kaniak. Ta siaawatak latta kenkuana no bilang laeng. Ay, diak isubli ni Sarina kadakayo, nana. Ay-ayatek ti anakyo. Ket ayatek pati ti madi nga ugalina no adda man bilang. Ket wen a, kasta ti napudno nga agayat. Ayatem ti sibubukel a kinatao ti tao nga ay-ayatem. Ala, intay ngarud pagsasanguanen daytay naluto a taraon, abalayan. Anti, saantay kadi pay nga agawid? Rabiin. Umiantayo kanon, ta sapaentayo ti agawid no bigat. Nabartek met ngamin tay driver-tayo. Ania? Ay, ala, narigat man nga agpayso. Amangan no ania ti mapasamak kadatayo no nabartek ti driver. Nagpintas ditoy lugar da Sarina, ania, ante? Naglawa pay ti paraanganda. Wen ngarud. Mayat ti agistambay ditoy paraanganda iti rabii no kastoy a sellag. Wen ngarud, ante. Uray awan silaw ta sellag met. Nagdakkel diay bulan. Ha? Ante? Asino diay nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, diak ammo, a. Ni abalayan sa met. Adda siguro kinatawaanna. Ay, kasla saan met a boses ti baket diay agkatkatawa, ante? Wenno, ni Sarina. Nanala, aggingginnaltilda siguro ken ni Soto. Sarina, ania kadi a talaga ti katkatawaam? Husto na. Itay pay a koma natawaka. Dimo met ngarud ibaga ti katkatawaam. Ay na, pasensiaamon ti anakko, Soto, a. Talaga a kastana no dumakkel ti bulan. Ha? Adda pangaruan ni Sarina? Kasta kadi, nanang? Kasla kastan, ngem saan a bagtit ti anakko, a. Ta sagpaminsan met la a kasta. Ken masapul a bantayan, ta no dadduma, tumaray a rummuar. Ania? Diak man ammo no mairanrana laeng wenno ania. Ket adda kenka no maupaykan ken ni Sarina. Adda pay gundawaymo nga agbabawi, barok. Ay, saan, nanang. Ikasarko latta ni Sarina. Ket adda kenka dayta, a. Basta bantayam ngarud ti anakko, a. Ulitek, sikanton ti akinkargo kenkuana ta asawam ket ngaruden. Wen, nanang. Ay! Ha? Ay, timarayen! Kamatem ni Sarina, Soto! Ay, wen, nanang. Sarina! Mabiit laeng! Urayennak! Dika tumaray! Soto, ania't napasamak idi rabii? Apay a kinamatmo ni Sarina? Ay, kua, agkinkinnamatkami laeng, nanang. Gagangay iti agayan-ayat, a. Agginnantilda nga agkinnamat. Ala, agsaganakayon ta nakarubbuaten ti driveryo. Umunakayon nga agawid, ta sumarunokaminto ken ni Sarina. Apay ngay a dikay nakikuyog a nagawid kada abalayan, Soto? Kunak man no agawidkayo ken ni Sarina idiay balayyo. Agawidkaminto no saanen a sellag, nanang. Ha? Ay, sabagay. Wen, maymayat no pagkalmaem pay ti anakko. Ta no kastoy a sellag, ay, talaga nga agbalin a hyper ni Sarina. Wen, nanang. Ket no kas pangarigan ta dimonton maanusan ti anakko, isublim koma a nasayaat kaniak, wen. Ta uray kasta ti anakko, napateg unay kaniak. Ta kakaisuna nga anakko ni Sarina. Kumustan ti riknam, Sarina? Ala, apay a kumkumustaennak ngay? Ket sigud met a mayat ti riknak. Agyamanak, limpio manen a kasarsarita toy nobiak. Dita kadi pay agawid idiay lugaryo? Kunam, agnaedta idiay agingga ti kasarta. Wen, Sarina, agawidta ngaruden iti balay. Yam-ammoka kadagiti kakabagianmi. Baket, adda nadlawmo iti agbalin a manugangta? Nadlaw nga? Ania't kayatmo a sawen, lakay? Idi napantayo dimmanaw idiay lugarda, namitlaw a nasiputak nga agis-isem nga agmaymaysa. Ania, ket normal met dayta iti tao. No adda malagipmo a makapaisem, ket saan a maliklikan ti panagisemmo, saan aya? Wen a, ngem sabali idi nadlawko ken ni Sarina. Sabali idi panagisemna. Ania? Ken agtantanamitim pay no kua. Di la madmadlawmo met a lalakayan. Overthinking ka met. Addan sa met tiltililing di agbalin a manugangta. Ania? Agulimekka man met. Ti naibagbagam. Ha? Nay. Na. Na, di. Adda tricycle a simmardeng iti batog, lakay. Addan ti anakta. Kaduana ni Tililing. Ay, si Sarina, kunak koma. Kitaem ta panagsasaom. Ta amangan no adda makangngeg kenka, ket maidanon pay ken ni Sarina. Kababain. Panangdadael iti agbalin a manugangta ti kasta nga ibagbagam, lakay. Ala, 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 inka ket sabten idan. Ta nay, nagadu ti kargada. Unay ket a suertemon, kaanakan. Nagpintas ti agbalin a nobiam. Nagpudaw pay. Ginayumam sa met. Ah, ni Uncle Karinyo met. Saan met a? Diakto pay nagparigat a nangarem kenkuana. Oo, patpatsiem. Imposible met daytan a. Adu met a rigat ti nagdalanam a sakbay a napasungbatmo. Amangan no adu pay a kuarta ti nagastosmo kenkuana, ania, sakbay nga inaklonnaka. Ay, saan met a, Uncle. Basta love-nak ni Sarina. Na-in love unay kaniak. Ay na, nakaap-apalka, kaanakan. Koma, adda met masapulak a kas iti nobiam. Napintas, napudaw, sexy, ken kaub-ubinganna. Iti kasta a tawenyo, Uncle, adayon a makasarakkayo iti kas iti nobia. Malaksid siguro no adu ti kuartayo, mabalbalin pay. Ngem no kasta nga istambaykay la ngaruden, artekkayo pay, ay, asino nga ti mangayat kadakayo? Ah, grabeka met nga agsasao, Soto. Gapu ta nakatiambakay ti napintas a nobia, kunam met la nasinokan nga agsasao. Limmastogka metten, kaanakan. Nini, ay, saan met a, Uncle. Ibagbagak laeng ti agpayso. Adu ti mangap-apal kaniak, Sarina. Apay kunam? Apay, Soto? Wen a, ta nakatumpongak kano iti napintas a nobia. Ket sika dayta. Ay na, proud-ak la unay kenka. Thank you ngarud a no kasta, Soto. Wen, Sarina. Ay-ayatenka nga uray ania pay ti kinataom. Isu nga agsaganaka. Ta inton madamdama, mapanta agistambay idiay paglaklakuanda iti barbecue. Adu ti tattao idiay ket i-display-ka man a nobiak. Sika ti kapintasan ditoy. Awan ti kas kenka a napintas ditoy. Nagngingisit dagiti babbalasang ditoy. Manmano ti napudaw. No adda man, naasawaanen. Kasta aya? Isu nga ag-short pant-ka no madamdama, ania. Ken ag-sleeveless-ka. Tay uray la makasisirap ti pudawmo. Ta paapalak man dagiti babbarus a kalugarak. Ania? Ah, apaw, unayen ta suot ti nobiam, kaanakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudawna. Saan a bale ta bagbagayna, Uncle. Wen ngarud. Ay na, nagsuerteka talaga, kaanakan. Makapaapalka. Ay, saan la dakayo ti umap-apal kaniak, Uncle? Adukayo. Kitaenyo a dagiti babbarus ditoy. Ni lattan Sarina ti nakaiturongan dagiti matada. Wen ngarud, apay, awan lat kabsat ta nobiamon, kaanakan? Ay, awan, Uncle. Agmaymaysa nga anak ni Sarina. O, sige, Uncle, ha. Ta mapankami biit dita store. Innak pagmeriendaen toy nobiak. Ay, baket? Umayka kadi. Baket? Apay aya, lakay? Umayka. Apay? Kitaem ni Sarina. Adda idiay puon ti kalamansi dita arubayan. Kitaem, anay. Na. Nalawag a makita dita ita sellag ita. Ha? Ala, ala, ala. Ania't kukuennan? Nakangato met dagiti dua nga imana. Santo agtil-ay-til-ay. Makitam, di husto, di kunak. Adda tiltililingna dayta a babai. Ay, tangiwatmo, mangngegnaka, lakay. Ay, Masapul a makasaritata a naimbag ti anakta, baket. Narigaten. Ania tiltililing met nga ibagbagayo? Awan met a limpio ni Sarina. Ay, limpio siguro a no bassit ti bulan, anakko. Ay, ngem no dakkel ti bulan, sumro. Idi pay la a nadlawko dayta kenkuana. Ngem nagul-ulimek a Clay. Sumapulkan sa laengen iti sabali nga asawaem, anakko. Ay, saan a. Ay-ayatek ni Sarina. Diakon makasapul iti kas kenkuana kapintas. Uray man pintasna amin a pintas no kasdiay met. Adda met gayam pangaruenna. Paagasakto, Tatang. Saan met a nakaro. Maala pay daydiay iti agas. Ay, sus! Soto, anakko, agpanunotka a naimbag, a? Ta narigat ti mailaw-an. Nay, papanam, Soto? Innak man makipordia, Uncle. Isu pay ti panangdanda kaniak. Ha? Ay, ket wen a kaanakan. Ket diay nobiam ngay, imbatim idiay balayyo? Asino ti kaduana ngay? Awan a. Agmaymaysa ta rimmuar met da Nanang ken Tatang, Uncle. Aya. Ay. Ala ngarud, kaanakan. Mapankan tapno saanka a maladaw. Naimbag nga orasmo, Sarina. Ha? Ania't masapulyo, Tata? Siak ni Cariño, uncle-nak ni Soto. Isu a dika agbabain kaniak wen? Ay, wen, kayatmo ti kankanen? Ha? Ay, ket wen a, Tata. Adda awitko. Sangabandehado. Ala, pastrekennak ngaruden, ta iti uneg ti pagsaritaanta. Sapay la koma ta dinak guraen iti daytoy nga ibagak, Sarina. Ngem sakbay nga ibagak dayta, kayatko pay nga ipakaammo a nalawa ti dagak. Ngem ni Soto, awan dagana. Adda lima a bakak, 20 a kalding, tallo a nuang, ken 10 a baboy. Ha? Nagadun? Wen a. Apay, adda aya kasta ni Soto? Awan, saan kadi? Awan ngarud. Adda a tay baboyna, ngem partienmi met inton kasarmi. Ken adda pay gayam luganko. Daanen a lugan, ngem natibker pay. Pagserserbisko no mapanak agpalengke. Ay, baknangka ngarud a no kasta? Medyo. Isu a no kayatennak, duatanton nga akinkukua kadagiti sanikuak. Ha? Ala! Kayatnak kadi, Tata? Wen, promise, na love at first sight-ak kenka, Sarina. I love you. Kasanon ngay ni Soto no aklonenka, amangan no agunget? No kayatmo, agtaraytan. Ha? Ket, wen a. Sika ti makaammo, Tata. Nabakbaknangka gayam ngem ni Soto. Agaagaw nga uliteg! Traidor! Awan met madi nga inar-aramidko kenkuana, ngem apay nga inagawna ti nobiak kaniak? Apay, Nanang? Malala, bay-amon. Dita ti pakakitaan a saan a napudno ni Sarina kenka. Saan a ni Sarina ti pabasolenyo. Diay ulitegko ketdi a. Ammona a nobiak, inagawna. Ala, bay-amon. Saan a bale, ta saankayo pay a nagkasar. Lipatemon ni Sarina. Ay, nasayaat met ta intaray ni kabagismo a Cariño diay nobia ti anakta, baket. Baket, ayan ni Soto ngay? Adda iti silidna a, aglaladaw, di pay nangan. Ala, bay-am ta makailiwliwagto met la daydiay. Naimbag ta dina ibaga a surotenna ni Sarina. Dina met ammo ti pangsurotanna kenkuana. Ta awan makaammo no sadino ti napananda ken ni kabagisko. Kumustakan, insan? Saankan a naliday? Kastoy, insan. Medyo naliday pay. Ngem saan unayen. Ay, wen, insan. Simmangpet metten da Uncle ken Sarina ditoy lugartayo. Ne, agtanangka, insan. Amangan no mangriribukka met. Saanen, insan. Idi damo a, kasla kayatko ti agdangran. Ngem saan itan. No kasta, naaklonmon ti amin? Saanen a nasakit ti nakemmo? Saanen, insan. Siak met laeng ti marigatan no gurguraek latta idan. Isu a baybay-akon, kasinsin. Oh, Sarina, itayka pay la nga agkatkatawa. Ania't katkatawam aya? Ay, apay ngay a kastaka? Addan sa met pangaruem. Ta madmadlawko, basta kabus, kastaka. Ay, isublikan sa laengen ken ni Soto. Ania ti kunam? Kunak, isublikan ken ni Soto, agsinatan. Kasta gayam, a? Kasta gayam? Ala, agdiretsokan idiay balay ni Sotoen. Dikan agsubsubli ditoy, Sarina. Ay, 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 ay! Ay, sus! Ania diay maur-uram ngayen? Ay, sus, Ante, diay balay ni Uncle Carino. Inuram kano ni Sarina. Ania? Apay kano? Ay, diak ammo, a. Nagapadan sa kano. Ay, ket, ayan ni Uncle-yo ngay? Nakaruar kadi dita balayna? Ay, apo. Wen, ante, isu ti kaduada a mangsebsebseb iti apuy. Ay. Naimbag a ta nasebseban a dagus. Diay la kusina ti narugian a nauram. Ay, na Soto, kaanakan, pangaasim, umaymo sukonen ni Sarina idiay balay. Ha? Madiakon. Diak kayaten daydiay a babai. Ngem dina kayat ti pumanaw. Umaymo sukonen, barok. Ket sorry iti inaramidko. Diak ammo a kasdiay daydiay a babai. Anusam, Uncle, ta intaraymo ngarud? Madiakon, kaanakan. Kayatkon a sinaan. Ngem dina met kayat ti pumanaw idiay balay. Kasta unay a panagbabawi ti ulitekko, ngem talaga a diakon nakibiang kadakuada. Nadamagmi latta a pimmanaw ni Sarina a saan a nagpakada ket nagawid kanon iti lugarda. Adda met pagsayaatan ti panangagaw ni uncle-ko iti nobiak kaniak idi. Ta no saan a napasamak daydiay, nalabit, inkasarko latta ni Sarina, ket diak ammo no ania ti situasionmi ita no bilang nagasawakami. Nagaremak ngarud iti sabali, ket isu ti inkasarko. Ket ita, addan dua nga annakmi ket naragsakkami a sangapamilia. Ala kastan, toy gayyem wenno kabsatmo, Soto. Pagyamanan manen ti inkay panagdengngeg iti sabali a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken para iti drama toy gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen, Dios ti agngina kadakayo amin. Hello kadakayo amin. Welcome manen ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ita gundaway maisagut kadakayo ti Part 23 compilation ditoy dramatayo. Manang Bianang! Hello, naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud ken ni Kabsat Aldrin, saan a pudno a nagan ti intay idrama. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Aldrin, "Dear Manang Bianang, agbaliw-baliw ti pangngeddengko. Diak man ammo ta no adda inkeddengko, pagammoan ta agbaliw lattan ti panunotko, banag a pakaung-ungtak iti padak a tao. Ket tapno maawatam ti amin, rugiak ti agsalaysay." Agpagapastayon inton bigat, Aldrin. Rummuarak ta innak mangngayab iti tangdanan nga aggapas. Sige, Nanang. Ta siak ti makaammo iti ipasidatayo. Mangtiliwakton kadagiti manokko. Siguradoka? Tapno ammoak no diakon gumatang iti ipasidata. Wen, Nanang. Siakon ti makaammo iti dayta. Ala ngarud. Mangtiliwkanton iti uray 3, ta aduda nga aggapas. Wen, Nanang. Di uray 5. Nakalutoakon iti innapoy, Aldrin. Napartimon, ta ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masayanganak met a mangparti kadagiti manokko, Nanang. Sa pay nangina ti native a manok itan. Sayang no ipasidatayo laeng. Ania? Ket, ania ngarud nga iti ipasidata? Aldawen, anakko. Dita pay nakaluto iti sidaenda. Dikay madanagan, Nanang. Ta adda ginatangko a dadakkel a sardinas. Isun ti lutuentayo. Sagpawantayo iti papaya. Mabalinen. Ay, aniaka metten. Sa pay imbagakon a native a manok ti ipasidak kadakuada. Ay, ket ibagayonto lattan a manguk-ukobda. Isu a saan a mabalin a maparte. Ay, ala, ala, inka ngaruden lutuen. Ta ne, pangaldawen. Kababain no maladawda a mangan. Pasensiakayon, kakabsat, no sardinas ti maipasida kadakayo. Ta ne, saan met a mabalin a partien dagitay tarakenko a manok, ta manguk-ukobda. Di bale, ta inton maminsan, mabalinen a maparti dagidiay. Ayabandakayto manen inton panagraraep. Ta agumakayonto nga agsida iti native. Ala, ala, mangankayo laeng, kakabsat. Dikay agbabain. Angkel, adda ammom a lako a motorsiklo? Brand new wenno second hand? Uray second hand laeng, Angkel. Ta kurang ti kuartak no brand new ti alaek. Adda met ti ilaklakona kaniak a motor. Motor Taycana kaniak, antim. Mano kano ngay, Angkel? Nalaka laeng. Kasla nakunana idi a 15,000 laeng. Ngem no kayatmo, kuyoganka, ta mapanta idiay balayda. Wen man, Angkel. Naggapuam, Aldrin. Namalmanka met. Napanko kinita diay ilaklakoda a motorsiklo, Nanang. Apay, gumatangka iti motormo? Wen, Nanang, ta naimbag la a pagluganan no agpaili wenno no adda papanan. Ay, ket makaammoka a, anakko. Kaano ngay nga alaem? Inton bigat, Nanang. Manang! Adda ni Aldrin? Ay, adda, kabagis. Ngem dinsa pay met nakariing. Apay aya, adda ibagam? Agpakpakuyog ngamin kaniak idi kalman. Mapanmi koma bayadanen tay motor a gagatangenna. Ngem diak met nauray idiay balayen. Isu nga immayakon ditoy. Aya, ay, mabiit laeng ngarud. Ti innak riingen, kabagis. Ay na. Na, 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 nagladawka met nga agriingen. Ammom nga adda lakadyo ita, dimo sinapa ti nagriing. Adda ni uncle mo idiay salas, ur-urayennaka. Apay kano, Nanang? Ne, ket no mapanyo kano gatangen tay motorsiklo ita? Saan aya? Magpakpakuyogka kano kenkuana idi kalman. Ay, nagmadi met ngarud diay naitagtagainepko idi rabii, Nanang. Naitagtagainepmo nga? Naidungparko kano diay motorsiklo nga imanmanehok. Isu a diak tuloyen a gatangen daydiay. Ania? Ket natulagyem sa met ta diay panggatangam koma. Wen, ngem mabalin met nga ibabawi, Nanang. Isu ngarud nga adda balikas a babawi. Ibabawik a diay tulaganmi. Uncle, pasensiakayon. Ngem nagbaliw ti pangngeddengko. Lugan laengen ti gatangek. Mabutengak agmotorsiklo. Ta nagalas ti naitagtagainepko idi rabii. Ay, ania ngay ti ibagak iti kaanakan ni baket ngay? Ania ti rasonko? Sapay namnamaen a gatangem daydiay. Ket ibagayo lattan a Alugan gayam ti gatangek, Angel. Ibagayo a nagbabawiak. Ay, sikan ti mapan mangibaga. Alangan a siak pay la ti baonem a mapan itaenna. Sikan ti mapan, ta nagrigam met ti mangnamnama iti awan. Apay, awan aya ti karbengak nga agbabawi met? Na, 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 Aldrin, ania't kasuronmo a simmangpet? Na. Ay, apo. Diay kaanakan ti asawa ni Angel, a. Gapu ta imbabawik ti manggatang iti motorsiklona, pinagsasawannakon. Ha? Ania't imbagana, aya? Ipilitna a gatangek ti motorna, ket diak ngarud kayaten. Ti la imbagbagana kaniak. Masuronak, mangilawlaw-anak kano. Nakautang kano iti balor ti motorna. Ta ti ammona ket sigurado a gatangek. Na, adda met ngamin kammalem, anakko. Ta impasiguradom met ngamin a gatangem. Ho! Imbabawik ngarud. Apay, madi ti agbabawi. Nagalas ti panagsasaona. Dandanik latta pisen. Ania? Ay, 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 Aldrin, a, dika agkasta-kasta. Ta adda kammalem. Agpakumbabaka lattan, a. Apay ngamin a makitultulagka no dimo met gayam tungpalen ti tulaganyo? Apay, nanang, kayatyo ngarud aya a madisgrasiaak? Nagmadi ngarud ti naitagtagainepko. Adda karbengak nga agbabawi, ta diak kayat ti maisagmak. Ala, ala, ala. Husto ngaruden. Dikan agunget, anakko. Basta inton maminsan, sakbay a makitulagka, anakko, siguraduem pay nga umuna no final ti desisionmo. Ta no alanganenka pay, dika pay la makitultulag a, anakko, nalawag. Insan, agkasarakon iti mabiit. Sikanto ti maysa nga abay a. Ay, ket wen a, insan. Dayta la gayam. Asino ngay ti pakiasawaam, kasinsin? Katrabahoak met la idiay siudad, insan. Aya? Ay, mayat a. Tapno saanka nga agbakbaket a balasang, insan. Nakasaoka met, insan. Uray met sika, lumakayka a baro. Naimbag la kaniak a, ta lalakiak. Ket no kayatko ti mangasawa, makaasawak a dagus, ta adu ti mabalin a maarem dita. Ket ania pay la ngarud ti kukuem nga insan? Agaremkan a ta mangasawaka metten. Huh? Awan iti panunotko dayta, insan. Aglaklakayak a baro. Ania? Ay sus, narigat ti awan partnerna, insan. Mangasawaka ketdi metten, tapno makaputotkan. Saanen, insan. Baybay-amon dayta asa-asawa dita. Apay, asino ti maur-uray? Ket adda metten tay mangkasar kadakayo, Edna? Ni insan Aldrin, uncle. Isu ngamin ti maysa nga abay. Ania? Ayanna kanon aya? Ay, diak ngarud ammo, uncle. Diak met makontak ti cellphone-na. Ay, sus. Mangibaonkan a iti mangsurot kenkuana idiay balayda. Wen, uncle, adda binaonmin. Unay ket daydiay a taon, di la agbain nga isu la maur-uray. Bareng paumayen a, uncle. Oy, Aldrin. Ay-ayabandakan. Sika la't maur-uray idiay kasaran. Dika pay met nakarubbuat. Adda tay umay mangsukon kenka dita ruar. Uray isudan ti agabay, nana. Adda gayam lakadko ita nga agsapa. Ania? Ay, naanakko. Mapankanto a no malpas ti kasar. Maniak ngarud, mabainak gayam nga agabay. Masapul met gayam nga agmartsa ti abay. Kunak a no agtugaw laeng, ngem agmartsa met gayam. Ay, ket talaga met a kasta, Aldrin, anakko. Mandiak. Ibagayo ta mangkitadan iti kasukatko. Masadutak nga agabay. Ania? Ay na, Edna. Mangkitakan iti mangsukat ken ni insanmo. Awan, diak mapilit nga umay. Ania? Apay kano ngay, anti? Diak ammo iti daydiay a tao. Kellaat met a nagbabawi. Masuronak. Ay, ala ngarud, ta ibagak iti dadduma a kakasinsinko, anti. Ala, ala. Anusam pay laeng a balasangko. Pasensiaamon diay kasinsinmo. Mangilawlaw-anka met, kasinsin. Imbagam koma ngarud iti nasapa a, saan a last minute. Naimbag laengen ta nasingpet ti nangkasar kadakami. Naanus a nagur-uray. Pasensiakan, kasinsin. Diak met gayam ammo nga agmartia gayam kano dagiti abay. Ti ammok a ket agtugawda laeng. Nagdamagka koma ngamin a dagus a, insan. Inton maminsan, no adda katulagmo ket agbabawika, ibagam iti nasapsapa tapno awan mailawlaw-an. Ala, pasensiakan, kasinsin. Ngem adda met siguro karbeng nga agbabawi. Basta, mangilawlaw-anka talaga, insan. Ket adda kenka a no guraennak, kasinsin. Basta siak, sinurotko laeng ti riknak. Ta narigat met no mapilpilitak laeng nga agabay. Saan aya? Ala, diakon agsao pay, insan. Basta diak kayaten ti makitinnulag kenka. Apay, Aldrin, anakko, awan planom a mangasawa? Mapmapanen ti tawen. Inkarik iti bagik a diak mangasawa, nana. Mangalak la iti pakpakanak. Oh. Ay, ket agtinulongkayo ngamin nga agtrabaho, a. Nangasawa aminen a kakasinsinmo. Sika lat nabatbaten. Ket uray mabatiak, a, awan bibiangda. Maymayat ti agmaymaysa ta awan kaapak. Ta no mangasawaak, sigurado met la nga agapakami, nanang. Diak kayat ti kasta. Ay, ket, anakko, normal laeng ti agapa nga agasawa. Basta saan a grabe. Basta man diak, nagadu ket nga ibagabagayon aya. Aglaklakayak la a baron. Agbaakakon. Adda masabatko a napintas a balasang, a. Apo, nagpudaw ken siksik. Saan siguro a taga ditoy dayta? Nene, nene. Umis-isim met a kumitkita kaniak. Kumusta, Aldrin? Ne, am-ammonak met. Ha? Uy, apay, dinak mabigbigen? Kitkitaennak met lattan iti pababa ken pangato. Sandra? Wen, siak ngarud. Ala! Ay, pasensiakan a. Dika met nabigbigen. Nagbali met ngamin ti itsuram. Simmeksika. Pimmudaw ken pimmintaska. Kimminis ta rupamon. Awan metten dagiti nagdadakkel a kamurom sika. Wen, ta pinaagasakon, Aldrin. Ngem, itakansa la nga agawid ditoy lugartayo, a. Wen, ta nabannogakon nga agtrabtrabaho idiay Manila. Agsubliakon ditoy lugartayo. Ay, ket wen a, ta agkakaduatayo manen. Ket, nakiasawakan? Ay na, saan pay. Awan met mailaw-an a mangayat kadatao. Oh, dika man, Sandra. Iti kasta a kinapintasmo, awan aggusto kenka. Jackpot, siya. Saan man. Pudno ti ibagbagak, Aldrin. Awan pay nobiok. Oh, sika ngay. Nangasawakan? Agpadata ngarud a no kasta. Awan pay nobiak. Ania? Ket, ania pay lat kukuem ngay? Mangkitakan a iti asawaem. Kayatennak la ketdi, Sandra. Ha? Dinak man rabaken, Aldrin. Ania koma met ngay ti kinayatmo kaniak? Ket dinakto pay panpansinen idi addaak pay ditoy lugartayo. Idi daydiay a. Ngem saan itan, Sandra. Makayawanak iti kinapintasmo itan. Pimmintaska met ngaminen. Pimmudawka payen. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalin ti umay agpasiar idiay balayyo inton malem? Ay, ket. Wen a. O, sige, ta aglutoak iti pangrabiantayo. Mangankanton idiay balay, Aldrin. Nanang, innak sarungkaran ni Sandra. Kayatyo met la kadi ni Sandra nga agbalin a manugang? Ha? Sandra? Diay anak ni Damiana? Wen, nanang. Nagawiden ditoy lugartayo. Saan kano nga agsubli idiay Manila. Ania? Kunak met no aglaklakayka a baro a kas iti kunam. Saan gayam, nanang. Kayatko gayam ti mangasawa. Ni Sandra ti kayatko nga armen. Ay, ket nasayaat a no kayatmo met laeng ti mangasawa, anakko. Mala ngarud, lalaingem tapno aklonennaka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, sika met gayam, Aldrin. Sumrekka, baro. Agyamanak, Nana. Umayka. Ania't gagaram? Nana, umayko koma armen ni Sandra nga anakyo. Ha? Ay, kasta aya? Sige, mabiit laeng ngarud ta ayabak ti anakko, baro. Siguradoka a love-nak, Aldrin? Amangan met no paglulukuannak laeng. Ay, saan! No kayatmo, paneknekak dayta. Babaen ti panangikasarkon kenka. Ha? Seryosoka kadi a talaga, Aldrin? Wen, kunak met, ay-ayatenka. Kayatka nga ikallaysa. Isu a please, aklonennak koman. Kua, diak kayaten ti agpakipot, Aldrin. Ta diak kayat a parigatenka. Isu a, sige, aklonenkan. Yes! Agyamanak, Sandra. Ay, kasta a ti maarem. Awan ti adu a pakipotna. Agkasartan, Sandra! Ay, ket makaammoka a. Sika ti masurot, Aldrin. Ket kasano ngay, abalayan? Nalawagen ti saritaantayo. Awanen ti problema iti napagsasaritaan a panagkasar dagiti annaktayo, abalayan. Ay, wen, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pay ti urayentayo sakbay ti kallaysada. Ala ngarud, sapay koma ta awanto ti rumsua a parikut wenno lapped ti panagkasarda. Ta kayatko ni Aldrin a para iti anakko. Nagaget ken nasingpet. Ay, uray siak a, abalayan. Kayatko met ni Sandra a para iti anakko. Ta nasingpet met a balasang. Agbagayda a dua, abalayan. Aldrin, makalawas laengen ti urayen, agkasartan. Wen, Sandra. Ngem, apay a ngimmisitka met, ay? Nasurok la a makabulanmo ditoy lugartayo. Ngem, ngimmisitka met man, ay. Sika ketdi met. Kastoy met a talaga ti kolor ti kudilko. Pimmudawak laeng idi nagpa-Manilaak. Ha? Ken siempre, kanayonak a mapan idiay talon. Tutulongak ni Nana nga agtrabaho idiay. Ha? Agsubsubli payen dagiti kamurom, Sandra. Wen ngarud, insardengko ngaminen tay us-usarek iti rupak. Ta nasaniit metten ti rupak. Ken kanayon ngamin a mainitan ti rupak. Isu a diak kayaten ti agusar iti kasdiay. Ta amangan no kumaro a ngumisit ti rupak, Aldrin. Ha? Ala ngarud. Iibusentan toy ginatangta a merienda ditoy store. Ta agawidtan, Sandra. Aldrin, inkay alaenen a dagitay maparti a baboy inton kasaryo. Inton bigaten ti kasaryo, anakko. Ay, baybay-anyon dagiti a baboy. Uray ta diak pay binayadan. Ha? Na, apay ngay, anakko? Ania ngarud ti maparte inton kasaryo? Ay, ditay patuloyen ti kasar, Nanang. Ania? Ta apay ngay? Agbabawiakon a mangasawa, Nanang. Agpadiak gayamen. Ania? Ay, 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 Aldrin, a, dika agar-aramid. Dika mangibabain manen a kunak. Saan a ti la ar-aramidem. Natulagen ti kasaryo ken ni Sandra. No kasta met la gayam, idi pay la koma a nagbabawika, a. Ket ita laeng met a naamirisko daytoy. Diak kayat gayam ti mangasawa. Agpadiak laengen. Tuladek diay kasinsinko a padi, Nanang. Ay, saan! Ituloytayo ti kasar. Dika agkasta-kasta, Aldrin! Basta mandiakon. Awan ti makalapped kaniak, ta biagko daytoy. Siak ti agdesision iti para kaniak. Apay kasta lakalakana ti panangibabawinan iti amin? Adda aya met kasta? Ay, pasensiakayon, abalayan. Dinak met denggen diay anakko. Ha! No kasta ti desisionna, ibagam ta umay makisarita a nasayaat ditoy balay, abalayan. Paayabam itan! Umuna iti amin, Nana, Sandra, kayatko ti agkiddaw iti pammakawan ken dispensa kadakayo gapu iti panagbaliw ti pangngeddengko. Naamirisko ngamin a narigat gayam ti agpamilia. Madanaganak ngamin, ta amangan no agbisinto laeng ni Sandra iti sidongko, ta saanak met a baknang. Ken sigud met ketdin nga inkarik iti bagik a diakto mangasawa. Isu a napanunotko nga agpadiak laengen. Mangilawlaw-anka, Alden! Anay ko. Daytoy met! Anay ko, anay, anay, anay ko. Anay, anay. Na, apay nga agsipatkayo ngay? No dimo kayat nga ikasar ti anakko, saan laeng. Basta agmultaka gapu iti panangibabainmo kenkuana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalak lattan iti kayatna a mapasamak, ngem ti mapilitanak met a mangasawa nga uray kontra iti riknak. Pimmanawak iti lugarmi ket nagtrabahoak iti ayan ti ulitegko kas driverda. Agawidak met sagpaminsan no daytay mapanko ikkan iti allowance ti inak. Adda latta tay ugalik nga agbaliw-baliw ti pangngeddengko, ngem saan a nakaasi ti sigud a nakaro. Ammok met bassiten a kontrolen ti bagik, ta kanayon nakabagbagaan ti ulitegko. Ket sakbay a mangeddengak, panunotek pay iti mamin-adu tapno saanto manen nga agbaliw ti panunotko. Ala kastan, ti pagayammo, Aldrin. Ala gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali manen a kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama, toy kabsatyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen. God bless kadakayo amin. Manang Bianang! Manipud ken ni Kabsat Rohel, saan a pudno a nagan ti intay ipatangatang nga drama ita ngem sakbayna, hello kadakayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Rohel, "Dear Manang Bianang, diak ilibak a siak tay lalaki a saan a mapnek wenno makontento iti maysa a babai. Pasaray adda chicks ko. Ket no matiliwannak ti asawak, agbalbaliwak. Ngem kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, aramidekto manen. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Nagapgapuam manen iti ayan diay bruha nga kulasisem. Tangiwatmo man met. Kababain kadagiti kaarruba. Ibabainnak met nga asawam a, Dalen. Apay, ibainmo ti kaadat babaem? Ibainmo ti aramidmo, Rohel a babaero? Agulimekka kunak met. Oh, umayka. Ala, mapanta iti silet. Dalasem. Aniaman ti sangsangitam nga immay ditoy balay, Dalen? Diay manugangyo, a? Adda manen babaina. Nakitak ti konbersasionda iti cellphone. Kanayonda gayam nga agkitkita idiay ruar. Ania? Ay, Dalen, anakko aya. Agingga't kaano aya ti kasta a panagananusmo? Idi pay la ngamin nga ibagbagak a sinaamon daydiay a Rohel, ngem dimo met mapanawan. Kunana met ngamin nga agbalbaliwen, nanang. Ngem adda met gayam baro manen nga chicks-na. Isu ngarud a panawamon. Sinaamon. Ta konsumision met la ti ipapaayna kenka. Di la maasian kenka nga asawana. Kitaem man talangam, kitaem, kitaem. Nagkuttongkan, bimmaket pay ti langamon. Wen a, Ta gapu dayta iti stress. Kaano ngarud a sinaam? Ikkak pay ti last chance na a, Nanang. Barang sinaannan daydiay nga babai. Kasaokto manen no maminsan. Dalin, baket. Itay pay la kasarsaritak. Sungbatannak met a. Kasaritanak met a, baket. Sorry kadin. Promise. Agbalbaliwakon. Karika nga kari ngem awan met ti matungtungpalmo nga karim. Nasaysayaat laengen no ipanawkon dagiti annakta, ta diak kayat nga makitkitada ti kanayon nga panag-apata. Ay, saan a, baket. Aniaka kadi? Urnosenta ti amin kadata. Dimo met ipanaw dagiti annakta. Ammom met nga isuda ti agas ti bambannogko. No napateg dagiti annakmo kaniam, apay ngarud nga kasta ti ar-aramidem? Apay nga agbabbabaika? Last daydiayen. Promise. Mabanbannogakon, Rohel. Namin-adun nga daras nga pinasakitannak. No matiliwanka, agbalbaliwka laeng iti sumagmamano nga aldaw. Inton kuan, adda manen chicks-mon. Ulitek, Dalin. Maudin daydiay a chicks-ko. Promise. Ay, na. Ala, uston, Dalin, wen? Dika nagsangit. Ala, umayka. Ta arakupenka man. Isunan, Dalin. No kasta, namati a nagsinatan, Rohel? Wen, Janet. Pudno met ti imbagak kenkuana a sika ti last. Sika ti maudi a chicks-ko. Dika nayonan ken isukat a chicks-ko, Janet. Sapay koma ngarud a. Naaklonkon ti agbalin a number 2. Basta dika nagsapul iti number 3 ken number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta dimo koma pagimunan ti asawak, wen? Ta diak ay-ayaten daydiay. Sika ti ay-ayatek. Ti love ko. Asawak laeng iti papel daydiay. Ngem sika ti pudno nga ay-ayatek. Agyamanak, Rohel. Promise ko met. Sikan ti maudi a lalaki iti biagko. Diakon agpaarem iti uray a sino. Hello, Janine. Apay nga immawagka? Addaak pay la ditoy balay. Ania ti orasen? Kunam a ditoyka nga agarmusar. Ayanmon ngay? Pasensiakan, Janine. Naladawak a nakariing. Apay? Napuyatanka? Ania ti inar-aramidyo iti asawam idi rabii? Ha? Apay a napuyatanka? Ay na. Awan ti inaramidmi. Diak laeng makaturog. Dika kaya makaturog? Ngem apay a dinak inawagan? Diak kayat a madisturboka. Alan a, ta amangan no mangngegnak ti asawak. Saan a bale. Agdiretsoak dita inton malem no madismisak iti trabahok. Sige, sapaem ti umay a. Wen, sige, sige, sige. Babayen. Ay, madi ti aldawko, Chris. Ne, apay aya, Janine? Ania man ti pakapadpadtripamon? Nagapakayo manen iti nobiom? Makapasuron ngarud. Napuyatan kano idi rabii. Ania ngata ti inar-aramid dayta asawana? Apay a napuyatan? Ay, makapasuron a talaga. Kasla mabagtitak a mangpampanunot, Chris. Ay, sus, daytoy. Awan karbeng a mangagreklamo ken agimon. Ta asawana daydiay. Ti uray man agpatpatnag a saanda a maturog, ta agasawada ket ngarud. Ha? Ti eksakto pay diay asawana tapno agapada ket agsinadan. Ay, sus. Madi ti kasta a pampanunotem, Janine. Kitaem bassit a ta ne. No agas-astaka, kasla sika metten ti original nga asawa. Dina met ngaminen ay-ayaten diay asawana. Siak ti love-na. Mapilpilitan laeng nga agaw-awid idiay ayan ni baketna. Ta mabuteng a maidarum. Ngem, siak kano ti pudno nga ay-ayatenna. Natural a kasta ti ibagana kenka. Ta kasta met a talaga dagiti babaero. Aramidenda ti amin tapno mapamatida dagiti chicksda. A kesyo saanda nga ay-ayaten dagiti asawada, kesyo napilitanda laeng a nakikallaysa ken dadduma pay. Agtalnaka man met, Chris. Dika man agpakalaing. Ammom aya ti agpayso a rikna ni Rohel? Dimo man met padaksen ni Rohel, ta agpayso amin nga ibagbagana. Siak ti love-na. Isu nga idawdawatko a mabaloko man tapno nawayakamin nga agpadpada. Ania? Rohel. Rohel, agriingkan. Agriingkan. Ne, ania ti orasen? Alas 11 iti rabii. Ala, apay nga dinak rinin nga dakes? Naimasak metten ti naturog. Diak ngarud kayat a madisturboka. Malala, agmurmuraykan, ta agawidkan, mahal. Ne, annayko. Apay ngay, simmakit metten ti sakakon dianin. Ha? Apay? Ay sus, sumruman ngatan ti sakit ti sakak, a. Nalipatak a bawal gayam ti impasidam itay a bukel ti balatong. Ha? Annayko. Isu aya? No kasta, bawal ti bukel kenka? Wen, Janine. Annayko, nagsakit metten ti sakak. Ket no marigatanka a magnaw, di inton bigaten nga agawidka. Wen ngarud, marigatanak nga agmaneho no kastoy. O, sige, sige. Inton bigaten nga agawidka. Agtumarak iti agasko. Bareng pumippia no madamdama, ta agawidak uray rabiin. Apaennak manen ti asawak no diak agawid, Janine. Sapay koma ta maawatannak. Wen. Annayko. Annay. Annayko. Ne, apay nga agpilpilayka nga simmangpet? Annay. Ken ania't orasen? Naggapuam manen aya? Nag-istambayak idiay balay ti maysa a katrabahoak, baket. Ta simro ti sakit ti sakak. Ania? Adda sindak a maikontra iti sakak. Isu a simro manen ti sakitnan. Agsasaoka ita agpayso wenno ania? Pudno ti ibagbagak, baket. Ita met ngamin a ti sakak. Medyo limteg pay ni. Sige, manganka ngaruden. Nabsogak pay. Pinakannak diay katrabahoak, Dalen. Daytoy ti agasmo, Rohel. Agtumarkan tapno agimbagen data sakam. Agyamanak, baket. Uray isuksukatnak, as-asikasuenka latta. Ta asawaka ket ngarud. Daytoy koma met ti kitaem a, ti sakripisio kaniam nga asawak. No adda nasakit nga riknam iti bagim, siak ti mangas-asikaso kaniam. Wen, ammok dagiti rigrigatmo kaniak, Dalen. Dika madanagan. Ammom met gayam, ngem apay ngarud nga agsisiekska pay laeng? Last daydiayen kunak met, promise. Siguradoam laeng a. Ta no mapunnoanak, haanko nga ammo. Baka marakrak ti pamiliata. Ipanawko dagiti annakta ket diakon ipakpakita kaniam. Ay na, dimo maaramiden ti kasta, Dalen. Nagbalbaliwak na ngaruden. Diak kayat a mayadayo dagiti annakta kaniak. Patpatgek unay dagita annakta. Ket siak ngay nga asawam. Patpatgem, uno? Ket patpatgenka, a. Patpatgenkayo kadagiti annakta. Kay, kumustakayo iti asawam, anakko? Mayaten, nanang. Naurnosmi manen ti bagbagimin. Pinakawanmo manen. Madamdama, agbabawikanto manen. O, luklukuennaka la diay asawam, anakko. Ul-ulawennaka. Saan met ketdi, ta mariknak met no sincere ti panagsaona wenno haan. Serioso met ketdi nga agdawdawat iti pammakawan no kua. Ipagpagapuk kadagiti annakmi, isu nga pinakawanko manen. Diak kayat ngamin nga marakrak ti pamiliami, nanang. Sapay makaama met dagiti apokoyo, kaykayatda ti amada. Ala, ala. Sapay koma ngarud ta pudno nga agbalbaliwen diay asawam, Dalen. Good morning, Rohel, lakay. Kadigdigosko. Awan trabahom tatta, isu nga nagpabangloak iti husto ken nagpapukisak pay. Ni, immubingka met nga agpayso, Dali. Para kaniam daytoy nga panagpapaubingko, Rohel. Ken ti panagpabpabanglok. Manipud tatta, rugiakon ti agpapintas ken agpaseksi tapno haannak nga isuksukat. Ay, nabaybay-ak ngamin ti bagik iti kallabes. Nagbalinak nga lusiang. Ngem tatta, haankon nga itulok nga aglusiangak. Masapul nga agpaubing ken agpapintasak. Ha? Ni, ti katrabahoak ti umu-awag. Ha? Ayan a, kitaek man dayta cellphone mo. Oh, kitaem, ani. Pare Dagul ti nagan ti umaw-awag. Dayta. Asino ngay dayta nga Pare Dagul? Katrabahoak ngarud. Mabiit laeng a. Sungbatak ti awag ni Pare Dagul. Mapanak idiay ruar. Narigat ti signal ditoy uneg. Ayanmon ngay, Rohel? Ur-urayenka itay pay laeng. Nakalutoakon iti pamigatanta. Sige, sige, sige. Umayakon, Janine. Agpellesak labiit. Ha, sige ngarud. Ditoyka nga agarmusar, ha? Urayenka. Papanam manen, Rohel? Papaayabannak ti katrabahoak, Dalen. Mapanmi kitaen diay gatgatangen a aluganna. Agpakpakuyog ngamin kaniak. Ha? Ket ag-armusarka pay ngarud a? Saanen, idiayton. Ta sigurado a pakanennak ni Pare Dagul. Sige, agpellesakon. Ta sapaenmi kano ti rummuar. Sugaka. Nagustuam met la kadi ti linutok a papaitan ti baka? Wen ngarud, nagustuak iti kasta unay nga uray maiparit kaniak. Baybay-am man dayta parit-parit. Sidaem ketdi amin a kayatmo, mahal. Inton pangaldaw, bukel manen ti lutuek a sidaenta, ha? Kaimasek ti agluto. Iw-iwasak pay ti bukel. Ta amangan no lumteg manen ti sakak, Janine. Awanen ti sabali a maluto. Dayta laeng. Isu nga anusamon a, mahal. Oh, nasakit manen ti sakak, Janine. Diak makadrive. Kasano ngay a makaawidak no kastoy? Amay ko. Balay met toy ayanmo. Ania't pagdanagam aya? Ur-urayennakon dagiti annakko idiay balay. Kunak nga innak ipasiar ida. Ngem simrumok manen ti sakit ti sakak, anay ko. Ruel, adu pay ti aldaw. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay, ta asikasuenka. Ilutuanka iti naimas a sidaem. Ilutuanka iti adu a bukbukel. Ah, sika met? Ad-addan nga agsakit ti sakak no kasta ti ipasidam kaniak. Saan. Saan, mahal. Ta agasmo dagita. Lokaka talaga, Janine. Impamuspusam ti panagtalinaed ni Rohel iti dagusmo. Para-paraan laeng, Chris. No diak pagsidaen iti bawal, kanayon nga agdardaras nga agawid. At least, no sumakit ti sakana, adda laeng iti sidongko. No kasta, saan pay a nagawid nga agingga ita? Wen, Chris, adda pay laeng dita dagusko. Ayanna kano manen ngay? Adda kano met idiay balay ti katrabahuanna, nanang. Limteg kano manen diay sakana. Isu nga haan pay nga makaawid. Insendna met ti picture ti sakana. Limteg met nga agpayso, nanang. Ay, ket kasano ngay ti trabahona? Saan a simrek? Naglangan kano, nanang. Kunak nga mapanko iawid, ket kunana met nga itulod kano diay katrabahuanna. Nasukirto met ngamin diay asawam. Ammona a maiparit, ngem sidaenna latta. Ay, no saan pay nga makaawid, itulodak iti agasna idiay balay ti katrabahuanna, nanang. Janine, agawidakon. Ikarigatak ti agmaneho. Ur-urayendakon dagiti annakko. Rohel, dinakon panawan. Di met, dimon ay-ayaten ti asawam. Kunam a sinaam. Ngem dimo met la sinaanen. Kaasi dagiti annakko, Janine. Urayenta ti umno a panawen. Diakon makauray, Rohel. Diakon mauray a mabaloka. Isu nga, ibagatan ti agpayso iti asawam. Ania? Ay sus, saan a mabalin, Janine. Apay, kayatmo nga agdarum ti asawak? Makaammo ditan. Basta, kayatko nga ipakaammo ti amin kenkuana. Ania ti ammom? No maammoanna dayta, amangan no apaennaka, ket sinaannakan, o di nawayaatanton. Ania? Ay, saan, Janine. Dimo aramiden ti kasta. Ne, asinoka? Ay, agurayka. Kasla mabigbigka. Sika diay ka-chat-chat ti asawak idi nga chicks-na, ania? Wen, isu nga immayak. Ta umaykon alaen dagiti kawes ni Rohel. Ania? Dinaka kano ay-ayaten diay asawam. Siak ti ay-ayatenna. Mapilpilitan la kano a makidendenna kenka, ta ipagpagapuna kadagiti annakyo. Ania? Pumanawkan! Ay! Anay ko! Apay, agsipatka ngay? Pumanawkan! No dimo kayat nga ipagatpagatka! Awan babainmo nga babai! No kayatmo nga agawen ni Rohel, kukuam laeng! Igatangam iti badona! Haanmo nga alaen dagiti badona ditoy! I-provide mo amin nga kasapulanna! Rohel! Nawayatan nga agdenna! Impadawatnakan ti asawam kaniak. Ti kunam, pakaragsakak ti inaramidmo, Janine. Ha? Riribuk ti inaramidmo, Janine. Awan karbengam a mangsungat-sungat iti ina dagiti annakko. Apay ngay a kasta ti bagbagam, Rohel? Kunak man no siak ti ay-ayatem. Apay ngay a kasta metten, Rohel? Kunam, dimon pagan-ano ti asawam. Ket nakasaganaka a mangisena kenkuana iti aniaman nga oras. Ditakan! Bagtit daydiay a babai, Dalen. Dimo patpatien daydiay. Kayatna la a dadaelen ti pamiliata. Pumanawkamin, Rohel. Itedkon ti wayawayam. Namin-adun nga nagkarika nga agbalbaliwkan, ngem awan latta met gayam. Inaramidko amin nga kabaelak nga mangipaay iti kasapulam. Amin nga panag-asikaso, impaayko dayta. Ngem talaga nga saanka nga mapnak iti maysa nga babai. Isu nga awan mabalinko. Dida koma met panawan, Adeline. Dimo ipanaw dagiti annakta. Maasika koma met kaniak. Ayabamon diay chicks-mo, ta isun ti kadennam. Sige, mapankamin. Panawandakan. Dalen, mabiit laeng. Agsublikayo. Diak makakaamat kadakayo, ta limteg ti sakak. Dalen! Nakitam kadi ni Janine, Chris? Alla, awanen a. Pimmanawen, Rohel. Nasakitan kano iti husto gapu iti inaramidmo. Isu pimmanawen. Simmuroten iti lakay a baknang nga agar-arem kenkuana. Ha? Panagkunak, lipatemon ti gayyemko, ta addan sabali a nobiona. Simpaem metten ti biagmo, Rohel. Nanang, pangaasiyo koma. Ibagayo no sadino a banda ti ayan da Dalen, ta surotek ida. Ladingitek, barok, ngem diak ammo ti napananda. Nanang, agpakpakaasiak. Parintumengak iti sangoananyo. Ay, ay, ay. Ibagayo koma no sadino. Ay, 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 dika agparintumeng iti sangoanak a barok. Ta uray agan-anoka, awan a talaga ti maibagak, ta diak ammo ti ayanda. Nanang, sige na. Ay, basta ti makunak, kastoy. Napunnoanen diay anakko. Nabayag a gundaway nga inaw-awatnaka. Ngem, nagpatingga siguro metten ti pasensiana. Adda met rikna diay anakko a masakitan, barok. Isu a sapay koma a ta maawatam no dinakan kayat. Aklonem koma dayta, barok. Kasta unay a panagbabawik ngem naladawan ti amin, ta impanawen ti asawak dagiti annakmi. Awanen ti pakakontakak kadakuada, ta in-block-nak metten iti social media. Manipud idin, diakon nagsapul iti sabali a babai, ta ur-urayek ti panagsubli ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ket agingga ita, siuurayak latta iti pamiliak, ket saanak a mapukawan iti namnama. Patiek nga agsublinto met laeng ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ala kastan, toy gayyemmo, Rohel. Ala gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali a pakasaritaan wenno kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen, Dios ti agngina kadakayo amin. Manang Bianang! Hello everyone! Matutudo nga aldaw, annadko man latta iti tunggal maysa. Manipud ken ni Kabsat Jana, saan a pudno a nagan ti intay idrama. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Jana, Dear Manang Bianang, nasapa a nabalud ti inak, ket gapu ta ubing pay ti langana, adu latta dagiti agrayo kenkuana. Diak koma kayaten a makirelasion ti inak, ngem agpilit met. Rugiak ngarud ti agsalaysay. Nanang, makiasawaakon. Apay, addan aya urnong diay nobiom, anakko? Adda kano metten, Nanang. Uray simple la a kasar a. Ti napateg, makapagsimpakami ken ni Roy. Ay, ket wen a. Addakayo metten iti usto nga edad. Ibagam ngarud iti nobiom, ta dumanondan. Wen, Nanang. Hey, pakaragsakak la unay a, ta sika ti agbalin nga abalayanko, Aimee. Ti pagsayaatanna, abalayan. Agiinnasideg laeng ti babbalaytayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaarruba dagiti agkasar. Wen ngarud. Ammom, diak ninamnama a sika ti agbalin nga abalayanko. Ay, nabayagen nga agayan-ayat dagiti annakta. Diak pay pulos napuotan a nagapada, abalayan. Isu nga ammok, isuda ti agkagasat. Wen met ketdi a. Ngem sayang. Ha? Sayang ti? Sayang ta naunaandata. Ha? Ay, naunaandata nga? Ay, kua. Ay, awan gayam. Basta, adda koma ibagak ngem mabainak met a mangibaga. Ha? Ania dayta aya, abalayan? Ay, basta, maammoamto met laeng. Kupikupak pay laeng. Ngem ibagakto met laeng, abalayan. Roy, inta agsukaten. Masikuranak ditoy gownko. Dagaangenak. Sige ngarud. Mabiit laeng ta alalayanka, Jana. Agsublita met la a dagus ditoy lamisaanta. Apaman a makasukatta, Roy. Jana, kitaem ni Nanang. Nalaing met gayam nga agsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni Nanang. Mannakisala kano ngamin idi balasang pay ket. Ken uray addan asawa ken anakna, makisala latta no kua. Awan met inananan. Saan ngata a mabannog? Ay na, nairuamen ni Nanang iti kasta. Adunto pay ti atiwna nga agtutubo a makisala. Pati panagkawkawesna, kasla agtutubo. Sexy met latta ni Nanang no uray bumaketen. Naasikaso met ngamin iti bagina, nalaing nga agdala. Wen ngarud, mano tawennan aya? 52-nan a. Ne, saan a madlaw. Kasla agtawen la iti 40. Wen ngarud, nagadu ti mangibagbaga a kasla agkabsatkami kano laeng. Ne, madlawmo diay lalaki a kasalsala ni Nanang, Roy? Itay pay a dayta ti mangisalsala ken ni Nanang. Ken kasla very close dan nga agsalsala. Wen ngarud. Ne, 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 nag-sweet-da metten. Ay, innak sa anawaen ni Nanang, a. Saanen. Bay-am a makisala. Ta sagpaminsan met la nga adda pasala ditoy lugartayo. Nalpasen ti kasarta, Jana. Kamaudiananna, agasawata met laengen. Wen ngarud. Ay, nalpas met laengen ti papaskentayo. Kasano ngay? Agawidta idiay balay? Idiay ti pagnaedanta? Awan kadua ni Nanang no pumanawta ditoy balay. Ditoyta lattan a nga agnaed. Naimbag kadagiti dadakkelmo, ta adda dagiti kakabsatmo idiay a kakaduada. Wen met ketdi a. Ala ngarud, no ditoy ti kayatmo a pagnaedanta, sika ti masurot, Jana. Adda ni nanangmo, Jana? Awan pay met, Tatang. Apay, adda ibagayo ken ni Nanang? Ay, kua. Adda la koma itedko kenkuana, balasangko. Ha? Ania dayta ngay, Tatang? Ay, kua, inton sumangpet laengen. Adda ditoy bulsak. Ha? Apay, basta umayak, awan ni abalayan. Diak ngarud ammo no sadino ti pappapananna, Tatang. Kanayon a marabian. Pappapananna ngata ngarud ngay? Ala ngarud, baliwakto manen ti umay, balasangko. Oh, naggapuanyo, Nanang? Nagturoganyo idi rabii? Kua, adda napananmi kadagiti gagayyemko. Ha? Sige, sige, ta agpellesak, ta iturogko man biit. Ay, Apo, napuyatanaka talaga. Ala, masansanen a kasta ti ar-aramiden ni Nanang a. No dadduma, marabian a sumangpet. No dadduma met, saan nga agawid. Pagturturoganna ngata a talaga. Awan kadi pay, Jana? Ay, awan pay met, Roy. Simmangpet man ti binulankon. Ania? Kaano ngata nga agsikogka? Makatawenen nga agdendennata. Ngem dita met la makabukelen, baket. Wen ngarud a. Ngem dita mapukawan iti namnama, lakay. Patiek nga agsikogakto met laeng. Nani? Ha? Agbakbakkuar ni Nanang. Apay ngatan? Ala, ay na. Simruman ngata tay migraine-nan a. Kastana ngamin no kumaro ti sakit ti ulona ket. Kasta aya? Ala, inka ngarud alalayan, ta kaasi met. Saan a migraine daytoy, anakko. Ha? Ania ngarud ngay, Nanang? Mabainak a mangibaga, anakko. Kababain a talaga. Ha? Apay? Ania ti bainyo? Pakawanennak koma, anakko. Nailaw-anak met. Kunak a no saan nga agbunga daydiay, ngem. Ay, dikay maawatan, Nanang. Dina koma ngarud gurguraen a, wen. Sorry. Ngem, adda boyfriend-ko. Ket namin-adawna nailaw-ankami. Ket, ita, masikogakon. Ania? Ay, dikay man mangrabak, Nanang! Saan man, anakko. Saanak a mangrabrabak. Masikogak a talaga. Nasurok a makabulan toy in-inawek. Ania? Asino koma met ti nobioyo? Diay naam-ammok idi kasaryo ken ni Roy. Ania? No kasta, nabayagen nga adda nobioyo? Wen, ngem inlimedko laeng. Ta amangan no lapdannak a maki-boyfriend. Ngem ita ta masikogakon. Kapilitan nga ipudnokon a ti amin kenka. Ngem, asino ngay dayta a Jerry? No nakitayo idi tay lalaki a kanayon a mangisala kaniak idi kasaryo. Barkada ti kabagian ni Roy, ni Jerry. Ania? Ay, mano tawenna? Kua. Kagudua ti tawenko, anakko. Kagudua? Mas nataengan ngem dakayo, kasta kadi? Ubing ketdi a, Jana. Inauna lat bassit ngem sika. Mangibabain a baket. Bakbaketan la ngaruden ngem maki-boyfriend pay laeng. Sa pay masikogen. Adda ditan, Jana. Aklonemon ti amin a masikogen ni Nanang. Di la agbain, sa pay masikogen. Ania lat sawen dagiti taon ngay no maammoanda a masikog? Ay, makapasuron. Aniat mabalinmo ngay ket ubing pay met ni Nanang? Ubing ket ti kasdiayen. Nasuroken a 50 ti tawenna. Nagsikog pay laeng. Baket, agingga nga adda binulan ti babai, adda pay posibilidadna nga agsikog. Ken balo met ni Nanang. Basta masuronak. Diak ammo ti sawek. Maistresak, Roy. Garanggandiang met gayam diay katugangam, anakko. Awan met binnaketan ken ayat, Tatang. Wen a, ngem nagpasikog pay laeng met. Bakbaketan. Awan dakesna, Tatang. Ken nagayatanna met daydiay. Awan pay lat anak ni Diana nga anakna, ngem isu ket ti nagsikogan. Maaddaankaminto latta iti anak, Tatang. Saan a dayta ti puntok. Diay kinagatel ti katugangam ti ibagbagak. Bakbaketan a nagpasikog. Nasakit ti nakemyo ta nagtinnag iti sabali ni Nanang. Ammok a, Tatang, kursunadayo ni katugangak. Aha, pakpakawan met a. No agaremak, tay ubing, saan a tay bakbaketanen. Ubing pay met ni Nanang. 50-na laeng. Baketen ti kasta a tawen. Ti makuna nga ubing, ket dagitay agtawen iti 25 nga agpababa. Adda met punto ni Tatang iti imbagana kenka, Roy. Pudno met ngamin, imbes a siak koma ti agsikog, ngem saan ta isu metten ti nagsikog. Ammok a sakit laeng ti nakem ni Tatang daydiay, ta naunaanda. Madlaw ngamin a kursunadana ni nanangmo. Ania? Ken saan a bale, ta adda met makuna a nobiona. Takderannan sa met ti sikog ni Nanang. Diak ammo a. Ay, masuronak. Ania lat ibaga dagiti taon ngay no maammoanda a masikog ni Nanang? Ay, ket bay-am ti sawen dagiti tao a. Ti napateg, takderan ti nobio ni Nanang ti sikogna. Madlawen ti tianyo, Nanang. Aniat planoyo iti nobioyo ngay? Dikay agkasar? Ay, uray saanen ti selebrasion. Basta agkasarkayo. Ag-abroad pay ni Jerry, anakko. Dandanin ti flight-na. Inton agbakasyon, isunto ti panagkasarmi. Agkasarkayo pay nga umuna a, Nanang, tapno awan pakasarsaritaanyo. Ay, awan bibiangko no aniaman ti ibaga ti tao kaniak. Saan met nga isuda ti mangpakpakan kaniak? Ken saanak a paapektaran kadakuada. Nanang? Kuna ni Jerry, inton agbakasyon kano, sakaminto agkasar. Ni Jerry a ti masurot, ta isu ket ngarud ti lalaki. Nanang, lalaki ti impasngayyo. Wen, anakko. Nika, aniat sangitanyo ngay? Dikay agsangit a ta ne, kaan-anakyo pay laeng. Kasano a diak agsangit? Ket immawag ni Jerry. Agaw-awis ketdin ti awanan bain. Ha? Apay, aniat yaw-awisna, Nanang? Kasarna, a! Ha? Kunak man no dakayo ti ikasarna. Ulbod gayam daydiay a lalaki. Manangallilaw. Kalpasan a sinikogannak, pinagtallikudannakon. Ay. Ala, baybay-anyon no dinakayo kayat. Diyon ikamat ti bagiyo kenkuana, ta kababain. Uray koma no saan nga ub-ubing ngem dakayo. Ngem kasanon ngay ti anakmi? No kayatyo, amponenmin ti impasngayyo, Nanang. Ha? Mayatkayo? Ipaamponyo ti anakyo kadakami nga agasawa? Lakay, pasensiakan a, no diak nayuman a dagus kenka daytoy. Apay no amponenta ti impasngay ni Nanang? Naibagak kenkuana daytan. Ay, ket kayatko a. Ngem naimbag no umannugot ni Nanang. Ket ay-aywek a. Nakunana met a panunotenna pay nga umuna. Ngem patiek nga umannugot met la daydiay. Ay, ket eksakto a, ta awan pay met anakta. Bareng no iti panangamponta ket maaddaanta metten iti anak. Ay na, sapay la koma ngarud, Roy. Sabagay, awan sabsabali iti amponenta. Ta mismo a kabsatko, Roy. Amponenyo ngaruden a ti impasngayko. Ta tinallikudanen ni Jerry ti anakna kaniak. Diakon makontak ti awanan bain a lalaki. Ay, agyamanak ngarud, Nanang, a. Saan a bale, awan met sabsabali. Mismo a kabsatko ti ibilangmi nga anak ken ni Roy. Ay, wen a. Ken sumrekak iti trabaho, anakko. Diak masango ti agaw-awir. Ania a trabaho ti serkanyo ngay? Paraluto iti maysa a beer house. Ket amangan no agistiinak iti pagtrabahoak. Awan kadi pay, Diana, baket? Saanka pay a masikog? Ay, awan pay met. Adda man binulankon. Kasangsangpetna. Kasta aya? Ala, dita mapukawan iti namnama, baket. Dumtengto latta. Saan pay siguro nga ita. Ay, wen a. Saan a bale. Adda ni baby a liwliwata. Kabayatan ti panangur-urayta iti anakta nga agtaud a mismo kadata. Wen, baket. Okay. Kumusta kano met ni Nanang iti ayan ti trabahona? Di met agaw-awiden? Agawidto kano met inton umay a lawas. Adda kano met kaduana nga agawid. Ha? Asino kano ngay? Di ammo a, dina met imbaga. Maammoanyonto, kunana met laeng. Adda kaduak a simmangpet, anakko. Joel, isu ni Jana nga anakko. Naimbag nga orasmo, Jana. Ah? Ah, kasta met. Ala, sumrekkayo. Sige, ta innak kitaen tay lutlutuek. Asino diay kadua ni Nanang nga simmangpet, Jana? Diak ammo a. Masuronak manen no kastoy laeng. Ha? Apay manen aya, baket? Atapek nga amangan no nobiona manen daydiay. Ania? Ay, ket awan dakesna. Basta baro la ketdi. Uray pay baro, masuronak. Saan sa met a trabaho ti ginagara ni Nanang idiay napananna? Relax, dika agung-unget. Aw-awatem latta ni Nanang. Ubing pay ngamin. Ubing nga? Bakbaketanen. Nasuroken a 50-na ngem makinobio pay la ngamin. Saan a nadidigra iti nakasikog kenkuana. Bumaketen ni Nanang ngem saan nga agnaknakem. Dimo pay la sigurado no nobiona daydiay wenno saan. Ay na, saan a basta isangpet ditoy balay no saan a nobio. Nobiona daydiay. Kunakto pay ket, nagparikna kaniak a nobioyo ti lalaki a kaduayo a simmangpet, Nanang. Ay na, anakko, maawatannak koma. Kasapulak met a ti kadkadua, ti katakunaynayko. Okay laeng koma no saan manen nga ubing diay nobioyo. Madi ti lakay, ta mabiit a matay, Jana. Maymayat diay ubing a, ta napaut pay ti panagbiagna. Ay, no siak a maysa uray saanen, dikayon makiasawa. Sinaanyo ketdin daydiay a lalaki. Ay, saan a mabalin, anakko. Ngamin, masikogakon. Ania? Apay a nagpasikogkayo manen? Ay, ti ammok a ket awanen. Ta bumaketak ket ngaruden. Ngem adda met manen. Ngem saan a bale, anakko. Saannakon nga itarayan ni Joel. Tatderannan ti sikogko. Unaykayo metten! Diak pay la nagsiksikog, ngem masikogkay manen. Jana, bumulodak man iti kuartam, anakko. Ne, pangusaranyo iti kuarta, Nanang. Ay, surotek koma ni Joel idiay lugarda. Imblocknak met ngaminen. Diakon makontak, anakko. Apay, nagapakayo aya? Saan met. Ngem kunana nga agawid idiay lugarda. Ta ayabanna dagiti dadakkelna ta dumanondan. Ngem awan metten. Sa pay, dakkel a gatad diay innalana a kuarta. Nasurok a 20,000 pesos. Ania? Ania ngay di husto diay kunak? Pinanawannakayo manen ti nobioyo? Alan a, anakko. Ikkannak iti kuarta ta surotek ni Joel. Pangaasim. Ania ti rungrongoapanyo a simmangpet, Nanang? Ala, sumrekkayo man pay. Kumusta ti lakadyo? Na, inallilawnak daydiay a Joel. Adda met gayam asawa ken annakna. Ken saan la gayam a siak ti sinikuganna. Tallokami a sinikuganna. Ay na, diak kayaten ti agsao, Nanang. Ta amangan no masakitankayo laeng. Isu a sige, isangityo lattan. Ania ngay, anusanyo a? Natangken met ngamin ti uloyo. Nabayag met bassiten nga agdendennata, Jana. Ngem apay ngata a dita met la maaddaanan iti anak? Ay, wen ngarud a, lakay. Diak man ammo no apay. Apay no agpakitata laengen iti doktor, baket? Agpa-check up ta tapno ammota ti rumbeng nga aramidenta. Babai ti impasngayyo, Nanang. Ita ta nakapasngaykayon, kayatyo kadi nga ipaampon manen kadakami ti impasngayyo? Ay, apay, kayatyo aya nga amponen manen ti impasngayko, anakko? Wen a ta ne, nagpa-check up kami iti asawak ket, ay, siak gayam ti adda diperensiana. Isu a dikam maaddaan iti anak, Nanang. Ania? Isu a no kayatyo, amponenmi ti impasngayyo manen. Tapno babai ken lalaki ti annakmi ken ni Roy. Ay ket, ay, dakayo a, anakko. Basta diyo baybay-an ida a. No bilang ta awanakton. Saan a bale, ta kabayatan a napigsaak pay. Tulonganka a mangpadakkel kadakuada, anakko. Ay na, agyamanak, Nanang. Ket pasensiakayon a, no nakangngegkayo kaniak iti agkakasakit a sarita iti kallabes. Ala, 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 lipatemon dagita, anakko. Mabainak la ngamin. Ket agyamanak, ta impaayandakami iti amponenmi iti manugangyo, Nanang. Ala, ala. Basta aywananyo a naimbag dagita addim, a, nga agbalin nga annakyon. Dakami ngarud ken ni lakay ti nangpadakkel kadagiti dua a kakabsatko nga imbilangmi metten nga annak. Naragsakkami iti asawak, ta uray saankami a naipaayan iti anak, adda met amponmi nga imbilangmi kas pudno nga annakmi. Ket ita, agiseskuelan dagiti annakmi. Ket bumaket metten ni Nanang ket nabayagen a saan a nakinobio ta nadidigra iti inaramid dagiti ex na. Ala kastan, toy kabsat wenno gayyemmo, Jana. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo.